и жайнаш хилара пайда бац хьуна, ахь дешна хиларх пайда бац хьуна, 25 шарахь дешна. Ӏарбой бу эцу Ӏарбой пачхьалкхашкахь Ӏа аш. Ӏарбо мотт хаарх ца олу хьуна Ӏеламтан. Къуръан дагахь хууш нах хаьа хьуна, цу Къуръанах кхеташ боцуш. Цундела дӀахоийла хӀоранна, шен Ӏилма хиъний хьуна, дӀадовзийта, дӀадийца, дӀахьеха, ма лечкъаде. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا, боху Дала. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. И Ӏилма хьаэца юханехь охьадиллинарш хьанах тера бу боху Дала? Вирех тера бу боху, жайнаш тӀе а доьттина дӀайоьдуш йолу. Жайнаш тӀе а доьттина дӀайоьдуш йолу вир муха гиний хьуна? Ца гинехь, хьайна сурт хӀоттаде муха хир ю аьлла. Кхеташ хир ю и шена тӀе доьттина йолу жайнашах. Хьайна ма-тов, мел тоьлла а, мел деза а, мел даккхий жайнаш тӀе дотта цунна. И шена тӀехь долу жайнашах кхеташ яц хьуна вир. Ша хӀун дӀахьо ца хаьа хьуна цунна. КӀа дӀахьуш хила там бу аьлла, я дечиг, я йол, бала бац цунна. Я жайнаш. И кхеташ яц, и вир кхеташ яц цу жайнашах. Эцу кепара дуккха а дешна нах бу, шаьш Ӏамийна долу Ӏилмах мискъазарратал кхеташ боцуш. Кхеташ балхьара, إنما يخشى الله, баккъалла шех кхоьруш берш муьлш бу боху Дала? العلماء, Ӏелам нах бу. Ткъа муьлш бу Ӏелам нах? Ӏилма Ӏамийна жайнаш дешнарш бу, бац дера АллахӀ Дело. Валлахь, бу Ӏилма Ӏама а дина, и дӀадовзуьйтуш, цу тӀе Ӏамал еш берш. Цу жайнаш дӀа а тоьхна, къегаш хаза а долуш долу, царна тӀе а хьоьжуша, хӀора кӀирнах тӀерачарна дӀа а йоккхуша, дешахь ша чохь а, нахана дӀа а ца дуьйцуш лечкъош ву иза. Ширк дуьйцуш вац иза. Иза эцу вирах тера ву боху Дала. Вирах тера ву боху Дала, сурат ЖумӀа чохь. ХӀора дийнахь бу уьш арабуьйлуш. БӀеннашкахь, эзаршкахь, дешна, и кехаташ дӀа а луш, жайнаш схьа а оьцуш. ХӀора шарахь шозза и жайнаш оьцу цара. Уьш гулдо цара, уьш Ӏа а до цара. Хьаболуш пайда бац царах я къоманна, я умматна. Дуьйцуш бац я ширк, дуьйцуш бац я керстанал. Дуьйцуш бац я бидӀат. ХӀей, на, хӀей, ваьшна дуьйла хӀокхахь Дала хӀара бах, ваьшна дуьйла хӀо меттахь элчано и бах, Ӏалайхиссалату вассалам. Ваьшна дуьйла сахьабаш хӀара дина, радияллаху Ӏанхум, табиӀиш и аьлла, олуш бац. ХӀумма а доцуш санна, моьттур ду хьуна уьш ша, цхьаллиг цхьаъ керста а воцуша, бусалба нана йоккха цхьа пачхьалкхе Ӏаш ца волу халифат. Цигахь Ӏаш санна тӀекӀалбевлла Ӏаш бу-кх. ХӀара бакъ вай, дора хац вай, цо и дини, хӀокхо хӀара аьлли, кхо фатхьа тоьхни, доцу домма ца тоьхни. Ӏилма хиларх бац пайда, тавфикъ хила деза. Цу Ӏилмах кхетам хила беза. Кхетам хиларх бац хьан пайда, и дӀадуьйцуш хила веза, айхьа цуьнца Ӏамал еш хила веза.